Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӑван килтен аякка каймасӑрах укҫа ӗҫлесе илме май пур. Ҫапла тума Раҫҫей ялӗ проект пулӑшать. Фельдшерпа акушер пункчӗн алӑкӗ хупӑ тӑмалла мар. Медицина пулӑшӑвӗ паха пулмалла. Ҫынсен прависене хӳтӗлеҫҫӗ, саккун тытӑмне лайӑхлатаҫҫӗ, патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ тата ытти те. Юстици служби 220 ҫул тултарчӗ. Раҫҫейӗн хӑйӗн ҫине шанса пурӑнмалла. Ун чухне кӑна укҫа-тенкӗ тӗлӗшӗнчен никама та пӑхӑнмалла пулмӗ, терӗ ҫӗршыври финанс министрӗ Антон Силуанов Мускаври финанс форумӗнче. Вӑл кӑҫалхипе улттӑмӗш хут иртет. Унта Чӑваш Ен ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Алӑ тӑсса пулӑшу ыйтса ҫӳриччен хамӑрӑн ирӗклӗхе вӑйлатмалла. Ку ҫарпа флот пекех питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та финанспа бюджет политики шайлашуллӑ пулмалла, терӗҫ Мускаври финанс форумӗн пленарлӑ ларӑвӗнче. 2012-мӗш ҫултанпа предприятисем ятарлӑ ушкӑна пӗрлешсе налуксене тӳлеме тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ курнӑ. Ҫитес ҫултан ҫакна пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку енӗпе кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн тӗлне 1 миллиард тенке яхӑн налук хыснана кӗнине палӑртрӗ. Ҫак меле пӑрахӑҫласан бюджета укҫа сахалрах кӗме пуҫласси паллӑ. Ҫавӑнпа та пухса ҫитереймен тупӑша саплаштармалли майсем шырамалли ҫинчен каларӗ. 220 ҫул каялла Раҫҫейре юстици министерстви йӗркеленнӗ. Республикӑри политика пурнӑҫне тытса пырасси, Чӑваш Енре пурӑнакансен прависене хӳтӗлесси, саккун тытӑмне лайӑхлатасси, патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтересси тата ытти пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ юстици службинче вӑй хуракансем. Республикӑра тӳлевсӗр юрист пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес ӗҫе 105 адвоката явӑҫтарнӑ. Пурӗ ҫак ҫӑмӑллӑхпа 47 категори ҫынни усӑ курма пултарать. Ҫак саккуна йышӑннӑранпа 10 ҫул ҫитрӗ. Юридици службинче тӑрӑшакансем ҫӗнӗ технологисемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Цифра экономики наци проекчӗпе социаллӑ пулӑшӑва тивӗҫекен 560 пин ытла ҫын юрист пулӑшӑвне тӳлевсӗр илме пултарнӑ. Теле-МФЦ ҫӗнӗ сервиспа усӑ курса кӑҫалтан ҫынсен хӑйсен прависем пирки онлайн мелӗпе пӗлме май пур. Ҫакӑн валли нумай функциллӗ центр сайтне кӗмелле е QR-кодпа усӑ курмалла. Чӑваш Енре ачасем ҫуралнине те онлайн мелӗпе регистрацилеме пуҫланӑ. Шупашкарти Мускав районӗнчи Тявинсен ҫемйи ача ҫуралнине ӗнентерекен хута пуринчен малтанах илчӗҫ тесен те юрать. Пӗчӗк Анастасия Шупашкарти ача ҫуратмалли 5-мӗш ҫуртра кун ҫути курнӑ. Людмила Тявина патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗнчен ҫак документа тутарма май пуррине тухтӑртан пӗлнӗ. Пӗрмӗш иккӗмӗш ача ҫуратнӑ чухне эпир свидетельство о рождении илме килсессӗн черетре тӑмалла пулса. Темиҫе хутчен ҫырмалла пулнӑ хучӗсене. Пӗр йӑнӑш тусассӑн каллех ҫӗнӗрен ҫырмалла. А халь ун пек мар. Халь веҫех электронный. Каран ЗАГСа килет ӗнтӗ. Талон, талон кӑна илмелле. Талон, талон илсессӗн вызывать тӑваҫҫӗ хӑйсем. Ҫур сехет, пӗр сехет кӗтсе тӑмалла мар черетре. Ачасемшӗн паракан пур тӳлеве те Людмила патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗ урлӑ илме хатӗрленет. Малашне ҫак суперсервиспа усӑ курса ашшӗсем, амӑшсем пособи ҫине заявленисем яма пултараҫҫӗ, садика черет тӑма, материнский капитал ҫине сертификатсем илме электронлӑ заявленисем яраҫҫӗ. Черет тӑмалла мар, пӗтӗмпех документсене электронлӑ илеҫҫӗ. Адреслӑ социаллӑ пулӑшу патшалӑхӑн пӗрлехи тытӑмне хута янӑранпа сахал тупӑшлӑ нумай ачаллӑ ҫемьесем кирлӗ документсене электронлӑ майпа вӑхӑтлӑ килтен тухмасӑр илме пултараҫҫӗ. Тӗрев укҫи илме те ҫӑмӑлрах, хут ыйтса ҫӳремелле мар. Ӑста кадрсене хатӗрлес тӗллевпе ҫулсерен чи лайӑх халӑх дружинникӗ, чи лайӑх муниципалитет служащийӗ конкурссем иртеҫҫӗ. Пинте тӑхӑрҫӗр тӑхӑрвунӑ иккӗ, пинте тӑхӑрҫӗр тӑхӑрвунӑ виҫҫӗмӗш ҫулсенче Раҫҫейӗн пӗрремӗш юстици министрӗнче ӗҫленӗ Николай Федоров юстици сӑмах латин чӗлхинчен куҫарсан тӗрӗслӗх тесе куҫнине аса илтерчӗ. Раҫҫей саккун йӗркене пӑхӑнса ӗҫлени пире ҫӗршыва малашне аталантарма пулӑшасса шанатӑп терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дамир Хантимиров, Игорь Зверев. Патшалӑх тата муниципалитетсем валли кирлӗ тавар туянасси, ӗҫсем пурнӑҫласси ултавсӑр та саккунпа килӗшӳллӗн пулмалла. Ку енӗпе пурнӑҫлакан кашни тапхӑра сӑнаса тӑма ятарласа йӗркеленӗ электронлӑ портал пулӑшать. Ҫакӑ бюджет укҫине тӗллевсӗр усӑ курассинчен хӑтӑлма май парать. Патшалӑх туянӑвӗсене уҫӑмлӑрах тата тухӑҫлӑрах тӑвас ыйтӑва коррупципе кӗрешес енӗпе йӗркеленӗ комисси ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта патшалӑхпа муниципалитетсем валли кирлӗ таварсем туянса, ӗҫсем тутарса 23 миллиард тенкӗ пӗтернӗ. Пӗчӗк калӑпӑшлӑ туянусем туса хыснари укҫа-тенке 10% перекетлеме пултарнӑ. Тӗп тӗллев – туяну тапхӑрӗсен тухӑҫлӑхне ӳстересси тата ултавҫӑсемпе кӗрешесси. Ку енӗпе сахал мар ӗҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Коррупци патне илсе ҫитерме пултаракан пулӑм килӗшӳсем туни тата вӗсем мӗнле пурнӑҫлани ҫинчен информацие ҫителӗксӗр кӑтартни. Ҫавӑнпа та тарифсемпе ӗҫлекен патшалӑх служби муниципалитетсем валли тавар туянассине малашне те пӗр тытӑм урлӑ йӗркелесе пыма сӗнет. Ҫакнашкал майпа ӗҫлени ҫӑхавсен шутне те 2 хутчен чакарма май панӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗ ҫӗнелет, вӗрентӳпе культура ҫурчӗсем хута каяҫҫӗ, ял хуҫалӑхӗ аталанать. Раҫҫей ялӗ проект яла тӗрлӗ енлӗ улӑштарма май парать. Ҫамрӑксене ялта юлма майсем туса памалла, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелемелле. Проект шӑпах ҫак тӗллевпе пурнӑҫланать. Мӑлатукпа шаккани аякранах илтӗнет. Строительсен ушкӑнӗ ирхине 6 сехетрех ӗҫе пуҫӑннӑ. Кунта мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли техӗмлӗ апат хумалли шӑтӑк тӑваҫҫӗ. Паян ирех бетон саратурмӑр 45 куб. Ҫавӑнпа тепӗр машина килет, тепӗр 14 куб килмелле. Ҫавӑн валли кӑшт планировка туса хурасшӑн. Ӗлкӗртӗр тесе, вдруг ҫитмест ҫавӑнта вырӑнӗ кӗмест тесе, ҫавӑнпа маларах туса хурасшӑн вырӑнне. 80 метр тӑршшӗ, 16 метр сарлакӑш, 3 метр ҫӳллӗш пулать сенаж хумалли шӑтӑк. Ҫӗре тикӗслемелле, хӑйӑр сапмалла, шалча ҫапса, ҫип карса паллӑсем лартмалла. Ӗҫлемелӗх пур. Сенаж хывмалли шӑтӑка ҫӗнрен тумашкӑн 10-12 кун кирлӗ. Ҫакӑнта халь 2-3 кунран ӗҫ вӗҫленмелле те ӗнтӗ. Ҫитес эрнере ку шӑтӑка сенаж кӗрет. Пӗтӗмпе 4,000 тонна ешӗл масса вырнаҫма пултарать. Ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа ӗҫленине палӑртаҫҫӗ Владимир Мылов, Сергей Семенов тата Вячеслав Сергеев строительсем. Малтан эпир Мускавра ӗҫлеттӗмӗрччӗ, хамӑр бригадӑпа. Вот малашне шуларӑмӑр хамӑр районта ӗҫлеме. Мӗншӗн тесен ҫемьепе ҫывӑхрах, район ҫывӑхра, кунта тӳлеҫҫӗ, ҫемьепе пурӑнас килет. Малтан тӑван килтен аякра укҫа шыранӑ бригада 3 ҫул ӗнтӗ Исток хуҫалӑхпа ҫыхӑну тытать. Инҫе ҫула каймасӑрах ҫемьене тӑрантма пултарать. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсен сенаж хывмалли 2 шӑтӑк ҫӗнрен тумалла тата пӗрне тӗпрен юсамалла. Ял, хуҫалӑх, район аталанни, пурнӑҫ шайӗ лайӑхланни ҫынсене вырӑнтах укҫа ӗҫлесе илме май парать те. Раҫҫей ялӗ проектпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре иртнӗ ҫул тӗрлӗ программӑна пурнӑҫлама 5 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал республикӑра ял территорине хӑтлӑх кӗртессипе 4, ял территорине комплекслӑ аталантарассипе пӗр проект пурнӑҫланмалла. Халӑх пуҫарӑвӗпе йӗркелекен ӗҫсем те ял сӑн-сӑпатне улӑштармалла. Чӑваш Енре кӑҫал 896 вырӑна ҫӗнетмелле, ҫулсем юсамалла, ача лапамӗсем тумалла, кану вырӑнӗсене илемлетмелле тата ытти те. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов. Чӑваш Енре сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗ туллин пурнӑҫланса пырать. Унпа килӗшӳллӗн районсенче фельдшерпа акушер пункчӗсем ҫӗкленеҫҫӗ. Ялта пурӑнакансене паха медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Хӗрлӗ Чутай районӗнче ҫӗнӗ медицина ҫурчӗ хута кайни ҫакна ҫирӗплетет те. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Пантьӑкри ҫӗнӗ фельдшер пунктӗнче халӗ пӗр-пӗрне курма та, калаҫса ларма та меллӗ. Пӗрре пӑхсан ял халӑхӗ кунта ҫав тӗллевпех килнӗ теме пулать. Кивӗ медицина пунктӗнче калаҫса ларма мар, кӗрсе тухкалама та кансӗр пулнӑ. Вӑл ача сачӗ ҫуртӗнче вырнаҫнӑ пулнӑ. Темиҫе ҫӗре те куҫаркаласа ҫӳрерӗҫ. Кунтӑсам пӗчӗкки бала кӗрсе тухма япӑхчӗ, халӑх сахал вырнаҫкалатчӗ. Халь кунта ҫӗнӗ ФАП пуҫса пачӗҫ те. ФАПӗ лайӑх, Марина Геннадьевна лайӑх ӗҫлет. Юнсан илет пирӗнне, сахӑртан тӗрӗслет, давленисем виҫет, уколсам тӑвать. Эпир ФАП уҫнишӗн кӑмӑллӑ. Пантьӑкри фельдшер пунктне тата 4 ялтан ҫӳреҫҫӗ: Лопа, Хирлӳкасси, Ирчкасси тата Пухтанкасси. Медицина пулӑшӑвне илме 420 ытла ҫын килет. Вӗсем ытларах аслӑ ӑрури ҫынсем. Ялта медицина ҫуртне хута янипе вӗсем савӑнаҫҫӗ. Ҫак фельдшерпа акушер пунктӗнче ял халӑхӗ кашни кунах пулӑшу, медицина пулӑшӑвне илет. Паянхи кун тӗлне 15 ҫын прививка турӑмӑр, 8 ҫыннӑнне юн илтӗмӗр. Марина Кондратьева тӳрех 2 фельдшер пунктӗнче ӗҫлет. Ҫавӑнпа Пантьӑка эрнере 2-3 хут кӑна килсе каять. Ялта пурӑнакансене ку, паллах, тивӗҫтермест. Яланах ӗҫлекене чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ вӗсем. Тӗнчери кашни ачан ачалӑхӗ телейлӗ те хаваслӑ пултӑр. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе Чӑваш Енре чылай ӗҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Психолог канашне илме, вӗренӳ ӗҫ ыйтӑвӗсене татса пама халӗ чылай ансатрах. Ку енӗпе ҫемьесене Шупашкарти «Манӑн ҫемье» центрӗ пулӑшать. Улыбается щеночек, зубы на показ. Смотри, зубки ровно как заборчик. Сакӑр ҫулхи Владислав тӗрӗс калаҫма вӗренет. Кашни урока вӑл хаваслӑ кӑмӑлпа ҫӳрет. Мӗншӗн тесен пуплев кӑлтӑкӗсене тӳрлетмелли хӑнӑхтарусем халӗ сенсорлӑ сӗтел пулӑшнипе иртеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗ технологисем пулни лайӑх. Ҫак сӗтел пире ачасене аталантарма пулӑшать. Вӗсем ҫӗнӗ пӗлӳсем илеҫҫӗ, интереслӗ заданисем тӑваҫҫӗ. Кӗнекесенчен, теттесенчен ҫак хатӗрсем урӑхларах аталанма пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем ачасене ҫӗнӗ методсемпе паллаштараҫҫӗ, ҫӗнӗ пӗлӳсем илме пулӑшаҫҫӗ. Вӑйӑ е ӑмӑрту енӗпе йӗркеленӗ уроксем те интереслӗ иртеҫҫӗ. Ку пӳлӗмре пӗчӗккисен курӑмлӑ сӑнарлӑ тата логикӑллӑ шухӑшлавӗсене малалла аталантараҫҫӗ, сӑмах йышне пуянлатаҫҫӗ. Ачасем социаллӑ центрта хӑйсене телейлӗ туйччӑр тесе пирӗн специалистсем питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсемпе тӗрлӗ мероприятисем туса ирттереҫҫӗ. Яланах ачасемшӗн тӑрӑшса вӗсем ҫемьене таврӑнччӑр тесе питӗ пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫакӑнта ачасем телейлӗ пурӑнса ирттермешкӗн вӗсем валли пӗтӗмпех хатӗр. Центрта йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ачасене пулӑшакан фонд гранчӗпе юсав ӗҫӗсем ирттернӗ те. Ҫӗнӗ оборудованипе техника туяннӑ. Ачасем тӑхтав вӑхӑтӗнче те ахаль лармаҫҫӗ. Кашнине аталану пӳлӗмӗ илӗртет, тыткӑнлать. Калӑпӑр, психолог пӳлӗмне пӗчӗккисем асамлӑх тӗнчипе танлаштараҫҫӗ. Ку, сӑмахран, каҫхи тӳпе. Вӑл тӗрлӗ тӗссемпе ҫутать. Ӑна алӑпа ҫапла сӑтӑрсассӑн йывӑрлӑхсене манса каятӑн, лӑпланатӑн. Республикӑра ҫемье тӗрекне ҫирӗплетес тӗллевпе тӗрлӗ ӗҫсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫемьесене укҫа-тенкӗ енчен 74 тӗрлӗ пулӑшу параҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле социаллӑ тӳлевсене республикипе 55 пине яхӑн ҫемье илсе тӑрать. Телейлӗ ача телейлӗ ҫемьерен пуҫланать. Республикӑра ачаллӑ ҫемьене пулӑшас тӗллевпе тӗрлӗ ӗҫсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе ҫемье пепкене кӗтнӗ тапхӑртан пуҫласа ҫуралнӑ хыҫҫӑн ача 17 ҫул тултариччен пулӑшать. Ҫемьене пулӑшас енпе республикӑра социаллӑ пулӑшу паракан учрежденисем ӗҫлеҫҫӗ. Тӗслӗхрен каласан, манӑн ҫемье центрӗ кӑҫал Шупашкар хулинче уҫӑлнӑ. Ҫак центрта йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ ҫемьесем пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Кунта ҫемьесем интернетпа усӑ курса кирлӗ информацие тупма та пултараҫҫӗ. Колл-студире социаллӑ пулӑшӑва мӗнле тивӗҫмеллине е, сӑмахран, ачасене ӑҫта хушма пӗлӳ панине тата ыттине те пӗлме пулать. Медиастудире вара ҫемьесем валли тренингсемпе ӑсталӑх лаҫҫисем, пултарулӑх ҫыннисемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев. Республикӑра 230 пине яхӑн 18 ҫула ҫитмен хӗрачапа арҫын ача пурӑнать. 2023-мӗш ҫул Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ ятпа иртӗ. Кун пирки республика ертӳҫи Олег Николаев хушу кӑларнӑ. Ачасене телейлӗ тата тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерес тесен мӗн тумалла-ха? Ҫак ыйтӑва эпир республикӑра пурӑнакансене патӑмӑр. Укҫасене лайӑх тӳлемелле, пособисене. Ачасене пособи лайӑхрах тӳлесен тата ачасем ҫуратаҫ. Ачасене ҫавӑ кирлӗ. Ача укҫи. Пӗтӗм япала хаклӑ халь. Магазинра та япаласем хаклӑ. Ӗҫлес пулать, ачасене пулӑшмалла, сывлӑх кирлӗ ӗнтӗ чӑн малтан. Ачасене ӗҫлеме вӗрентмелле. Вӗсене природно юратма вӗрентес пулать. Чечексене ӗҫлеме, кӗнеке вулаттармашкӑн. Самый лайӑх вӗсем компьютер ҫинче кӑна мар, кӗнекепеле туслӑ пулччӑр, занятисем кирлӗ. Халь вӗсем физкультурӑпала дружно, самый туслӑ. Вӗсем, но вӗсен развитие кирлӗ. Компьютер ҫинче кӑна мар, хальхи ҫамрӑксем ытларах компьютер юратаҫҫӗ. Вӗсене физический труд кирлӗ. Республикӑн тӑрӑшмалла. Ну, школа, садик, школа, садик. Ман, конечно, мӑнуксем, мӑнук пӗри садика ҫӳрет, пӗри шкула ҫӳрет, третий класс, конечно. Вӗсене лайӑх пуласлӑх, лайӑх ачалӑх пултӑр тесен, мӗнле каламалла, укҫи-тенкине республикӑн та и вообще шеллемелле мар тесе шутлап эп. Памалла пособисене, детский пособисене пӗчӗк мар, пысӑкрах памалла. Атте-анне лайӑх пулмалла ӗнтӗ. Вӗсен ҫинчен тӑрӑшмалла. Шкулта лайӑх вӗренмелле хӑйсен тӑрӑшса. Ну, правительство мӗн йышӑнать, пурне те мурӑшнаса пымалла. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче совет тапхӑрӗнчи ҫыравҫӑ Николай Носов хайлавӗ тӑрӑх ӳкернӗ «Мишша пӑтти» спектакль премьери иртрӗ. Сцена ҫинчи пулӑмсем ачасене те, аслисене те илӗртеҫҫӗ. Тӗплӗнрех Елизавета Цветкова каласа парать. Спектакль икӗ юлташ пурнӑҫне кӑтартса парать. Вӗсем чылай ҫул пӗрле туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Кунта кулӑшла, кӑштах тунсӑхлӑ самантсем те пур. Хайлаври ӗҫсем тӑрӑх амӑшӗ хулана тухса каять. Ачасем килте хӑйсем ҫеҫ тӑрса юлаҫҫӗ. Пӑтӑ пӗҫерме. Кунтан мӗн пулса тухать-ха? Куракансем спектакль пӑхма ҫеҫ мар, хӑш-пӗр самантсене хутшӑнма та пултараҫҫӗ. Ку юмаха ачаранах астӑватпӑр ӗнтӗ. Ачапа Кирилпа, унӑн пӗрле вӗренекен Сашӑпа килтӗмӗр пӑхма. Шкулта та вӗсене вулама панӑ ҫак юмаха. Питӗ интереслӗ пирӗн ҫак юмаха пӑхма. Кайран шкулта учителе Ирина Анатольевнӑна каласа паратпӑр. Мӗнле эпир пӑхнӑ ӑна, мӗнле вуласа тухнине. Мишша пӑтти спектакле «Тӑван ен культури» федераци программи пулӑшнипе сцена ҫине кӑларнӑ. Ӑна хатӗрленӗ чухне Мускав, Сахалин, Беларуҫ тӑрӑхӗнчи специалистсене те явӑҫтарнӑ. Ачалӑха путмалли спектакль. Кунта пуканесене пӑхас пулсассӑн та вӗсем тахҫан эпир ачапча чухне Совет Союз вӑхӑтӗнче пӑхаттӑмӑрччӗ кивӗ журналсенче. Ҫав журналсене кӗрсе кайнӑн туйӑнать. Ҫавӑнпа та пирӗн куракансем, ман шанас килет, вӗсем те паянхи ҫак юмаха пӑхса темле ачалӑха таврӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн ку спектакль ачасем валли кӑна мар, ҫитӗннисем валли те. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче ачасене вӗренме тата пултарулӑха аталантарма республикӑра калӑпӑшлӑ ӗҫсем тума палӑртнӑ. Ҫитес ҫулхи ӗҫ йӗркине хатӗрлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. 2023 ҫулта ачасене халалланӑ ҫулта эпир пултаруллӑ ачасемпе питӗ тӑрӑшса ӗҫлеме тӑрӑшӑпӑр. Пирӗн пур плансем, пирӗн вӗрентӳ учрежденисем анчах мар, театрсем те ҫав пултаруллӑ ачасене суйласа илсе вӗсене малалла театр валли мӗнле хатӗрлес пирки тӑрӑшса ӗҫлӗҫ. Мишша пӑтти спектакле ҫамрӑк куракансем куҫ илмесӗр пӑхрӗҫ. Унти сӑнарсемшӗн пӑшӑрханчӗҫ, пӗрле савӑнчӗҫ. Хайлаври ӗҫсем куракана тавҫӑруллӑ пулма вӗрентеҫҫӗ. Ӑнланман ӗҫе пуҫӑнни, мухтанни те вырӑнсӑр пулнине систереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Милена Алексеева, Сергей Емельянов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.